Helo, dyma sesiwn I adolygu ar gyfer TGAU, Iechyd a Gofal Cymdeithasol a Gofal Plant. Dyma yw'r gradd unigol, sef 1 TGAU, a heddiw ni'n mynd I canolbwyntio ar cynnwys 1 sef twf datblygiad a llesiant dynol. Mae hwn yn arholiad ysgrifenedig sy'n para awr a 30 munud. Mae'n 40% o'r gymhwyster a mae'r arholiad mis Mai y flwyddyn nesaf. Heno, I ni'n mynd I edrych ar gynnwys sy'n ymwneud gyda ffyrdd o hybu a chefnogi twf datblygiad a llesiant. Un o'r topics gyntaf yw rhaglenni sgrinio sy'n bodoli ar gyfer babanod a phlant. I ni wedyn yn mynd I edrych ar rhaglenni sgrinio oedolion. Yna pa fath o wasanaethau sy'n bodoli mwyn eto cefnogi twf datblygiad a llesiant. Pa fath wedyn o canllawiau a mentrau y llywodraeth sy'n bodoli I gosod cyngor a rheolau ar bobl I byw bywydau sy'n iach, yn ogystal wedyn a sut mae'r gymuned yn gallu cyfrannu tuag at cynnal a chefnogi twf datblygiad a llesiant. Felly, os edrychwn ni ar gyfer rhaglenni sgrinio babanod a phlant, mae gen I cod rydw i'n defnyddio gyda fy myfyrwyr I. Hwn yw XS1000, a'r brif reswm rydw i'n gofyn iddyn nhw I gofio'r cod yw yn amlwg mae hwn yn sefyll am bob un o'r 3 rhaglen sy'n bodoli ar gyfer plant a babanod. So'r un gyntaf I ni'n mynd I edrych ar heno yw yr sef rhaglen sgrinio cliw. Mae 1 neu 2 o fabanod o bob 1000 yn cael ei eni gyda nam ar y cliw ac yn amlwg mae hwn wedyn yn gallu effeithio ar ddatblygiad lleferydd, datblygiad iaith, sgiliau cymdeithasol. Felly mae'n hynod o bwysig I gallu ymyrryd yn gynnar I wirio ansawdd cliw babanod ac wedyn yn amlwg I sicrhau bod cymorth o'r cychwyn cyntaf I unrhyw baban sydd yn ymddangos gyda nam ar y cliw. Mae'r prawf yma fel arfer yn digwydd ar ôl ychydig o oriau yn unig ers enedigaeth. Mae yna teclyn yn cael ei osod yng nghlist y babi ac wedyn ni'n gallu gweld os maen nhw'n ymateb I sain ac wedyn os mae'r prawf yn llwyddiannus ac mae'r canlyniadau yn ffafriol, mae'r babi wedyn yn cael tystysgrif I ddangos maen nhw wedi pasio y prawf cliw. Os nad yw'r canlyniadau'n ffafriol, beth sy'n digwydd wedyn yw mae'r babi yn cael ei ailbrofi gyda teclyn gwahanol ac wedyn ychydig o ddiwrnodau ar ôl yr enedigaeth, rhag ofn I falle pethau fel mucus I dal I fod yn y glist ar ôl yr enedigaeth. Brif nod yn amlwg yw I brofi cliw, ond fel wedes I sicrhau bod yna gwasanaethau cyngor a chymorth mewn lle I sicrhau nad oes anhwylderau o ganlyniad falle I hyn, enghraifft cymdeithasol, lleferydd a datblygiad iaith yn delayed. Okay. Yr wedyn yw'r sampl smotyn gwaed. So beth sy'n digwydd, mae'r sampl yn dod o sawdl hil y babi ac mae 5 smotyn yn cael ei bostio ar cerdyn post ac mae hwn wedyn yn cael ei ddanfon at y labordy. Brif nod y prawf yma yw I sicrhau nad oes gan y babi anhwylderau metabolig. Enghraifft pethau fel fibrosis cystic, falle sickle cell anemia. Unwaith wedyn mae'r canlyniadau'n cael ei gyhoeddi gyda'r labordy. Mae rhieni'n cael gwybod beth yw'r canlyniadau ac yn debyg I ganlyniadau cliw babon os nad yw'r canlyniadau mewn ffafriol ac mae'n dangos falle bod yna anhwylder gyda'r babi, yn amlwg mae hwn yn gallu helpu y babi I gallu cael cymorth yn syth bin ar ôl darganfod hyn. Y 1000 diwrnod cyntaf wedyn, the first 1000 days, so yng Nghymru, ni'n edrych ar 1000 diwrnod cyntaf ers I adnabod ei fod hi'n beichiog. So beth mae hwn yn sicrhau wedyn yw bod cymorth ar gael i'r deuluoedd a'r babanod yma ac mae hwn yn gallu fod
gwybodaeth am iechyd, os mae'r babi yn datblygu fel y disgwyl, beth yw'r rhaglenni imwneiddio sy'n bodoli, sut 'yn ni'n di-ddyfnu babi win oddi wrth llaeth draw at bwyd solid. Efallai mae'n rhoi cyfle hefyd i blant i gallu mynychu grwpiau chwarae ac i mam a dad derbyn sesiynau ar dulliau rhianta. So brif ffocws yw, ydyn ni'n gallu sicrhau mae'r 1000 diwrnod cyntaf yn rhoi cyfforddus diogel ffafriol i'r babi, oherwydd yn amlwg wedyn mae dyfodol mwy disglair yn mynd i fod i gymharu falle gyda babanod sydd yn dioddef llawer o brofiadau niweidiol. Heb y 1000 diwrnod cyntaf, mae e'n anodd i ni'n gallu monitro falle beth yw datblygiad y babi stroke plentyn, ac mae hwn yn rhoi cyfle eiraidd i ni gallu sicrhau mae'r datblygiadau yn ôl y disgwyl. Eto, os oes trafferthion neu problemau'n bodoli, mae'n lle i ni gallu ymyrryd yn gynnar i osgoi unrhyw gweithygiad gyda unrhyw anhawsterau mae'r babi neu'r rhieni yn gwynebu. Ar gyfer rhaglenni sgrinio oedolion wedyn, mae ganddyn ni A, B, D, E, a S. Okay. Dyma'r cod oherwydd yr un gyntaf i ni'n edrych ar yn y dosbarth yw'r aorta. Mae hwn yn raglen ar gyfer dynion sydd o amgylch 65 oed. Mae nhw yn derbyn sgan uwchsain, so ultrasound, sy'n ddiboen o amgylch yr aorta yn y galon mwyn sicrhau mae siap y pibell yn normal. Does dim falle newid mewn trwch pibell gwaed ei hunan, ac yn amlwg wedyn, os oes unrhyw anormal yn bodoli, enghraifft falle bod na bulge neu cylch wedi ffurfio, mae'n bosib i'r aorta wedyn i dorri, ac os mae hynny'n digwydd wedyn, yn amlwg gweudi'n fewnol sy'n mynd i ddigwydd a mae'r person yn marw fewn oriau i hynny i ddigwydd. Y brif reswm felly dros gallu sgrinio hyn yw ydyn ni'n gallu adnabod pwy sydd ar aorta o siapiau afreolaeth ac wedyn ymyrryd yn gynnar i sicrhau dyw'r tolchiad bursting yma ddim yn digwydd a yn amlwg does neb wedyn yn marw o ganlyniad. Dim ond ar gyfer dynion o amgylch 65 oed mae'r rhaglen yma ar gael i. Y B wedyn yw rhaglenni sgrinio bron, so yn amlwg ar gyfer menywod sydd o amgylch 50 oed ac yn hŷn. Mae hwn wedyn yn sgrinio celloedd y fron i weld os oes cancer yn datblygu. Fel arfer, mae'n digwydd o fewn ysbytai neu gwasanaethau symudol, felly mae loris mawr yn dod falle i meysydd barcio mwyn gallu rhoi mynediad i cymaint o fenywod â phosib i gael ei sgrinio. Mae rhai menywod yn amlwg yn dewis peidio cael ei sgrinio, ac wrth gwrs wedyn does dim ymyrryd yn gynnar yn gallu digwydd oherwydd does neb yn ymwybodol o beth yw sefyllfa yr unigolyn. So yn amlwg y cyngor yw i mynychu ac i cael y gwybodaeth yna. Mae oedolion wedyn, so menywod yn amlwg yn derbyn gwasanaeth sgrinio cyn geni. So yn amlwg falle byse lot fawr o bobl wedi clywed am ultrasounds, pan mae mam falle yn meddwl ei fod hi'n beichiog hefyd o gwmpas 20 wythnos mwyn adnabod pa rhywedd, gender yw'r babi. Ond yn amlwg brif reswm am y rhaglenni sgrinio cyn geni yw i sicrhau iechyd da. Okay, so ydy y babi yn tyfu yn ôl y disgwyl, ydyn nhw hefyd yn gallu pennu dyddiad ar gyfer y beichiogrwydd, ydyn nhw'n gallu adnabod unrhyw anormalaethau yn syth, a hefyd ydyn ni'n gallu gweld faint o babanod sydd yna, ac yn amlwg os sy'n ni yn derbyn uwchsain, a efallai mae e'n dangos nad yw'r babi yn tyfu, neu falle bod problemau gyda coesau, breichiau, clustiau llygaid, mae hwn yn rhywbeth sydd yn gallu helpu i rieni i ddelio gyda'r newyddion yma ac i baratoi am sefyllfaoedd gwahanol. Y cylyddyn wedyn, bawl, yw'r rhaglen sgrinio nesaf ar gyfer oedolion.
Mae'r prawf yma ar gael ar gyfer menywod a dynion rhwng 58 a 74. Fel arfer mae prawf yn dod trwy'r post, ble mae y person wedyn yn gorfod rhoi sampl o garthion, gwastraff pŵ. Mae hwn yn mynd nôl i'r labordy ac yn amlwg mae'n cael ei wirio rhag ofn bod cancer y cylyddyn yn datblygu. So mae'n rhywbeth yn amlwg gallwch chi wneud yn breifatrwydd eich cartref. Does neb yn ymwybodol, mae'n mynd off, mae'r canlyniadau yn dod nôl ac yn amlwg i chi'n gallu cael cymorth ar beth yw'r camau nesaf os nad yw'r canlyniadau'n ffafriol. Cerfigol yw'r un olaf. Nawr mae'r prawf yma yn amlwg ond ar gael ar gyfer menywod, so cervical cancer. Dyma ble ni'n edrych ar celloedd sydd yn bodoli yng ngheg y groth. Os yw'r celloedd wedyn yn datblygu, yn amlwg mae'n bosib cael triniaeth o bosib i cael gwared o'r celloedd yma, neu wrth gwrs llawdriniaeth sy'n fwy difrifol mwyn sicrhau i ni'n gallu cymryd y celloedd yma i ffwrdd. Y brif broblem gyda'r rhaglen sgrinio yma yw eto falle menywod yn rhy embarrassed i mynychu'r apwyntiadau, a dydyn nhw ddim wedyn yn cael darlun cyflawn o iechyd o ganlyniad i beidio mynd. Felly y cyngor yw i menywod rhwng 25 a 64 oed i cael ei sgrinio bob 2 i 5 mlynedd mwyn monitro sut mae'r celloedd yma yn datblygu. Yn amlwg y gobaith yw mae'r canlyniadau'n ffafriol, does dim angen wedyn mynychu nes bod chi'n cael ei galw ar gyfer yr apwyntiad nesaf. So dyna un fras wedyn yw'r 5 prawf sydd ar gael am oedolion. Ni nesaf yn mynd i edrych ar gwasanaethau sy'n bodoli. So efallai mae rai ohonoch chi nawr yn perthyn i ganolfan iechyd, a mae yna nifer fawr o wasanaethau gwahanol, nifer fawr o swyddi gwahanol yn gweithio o'r gwasanaeth yna. So fi'n mynd i dechrau gyda eich meddyg teulu. So o bosib i chi'n mynd i adeilad a mae'ch meddyg teulu yn gweithio fyna. Mae nhw wedyn yn rhoi diagnosis ac yn trin pobl sydd â salwch, ac wrth gwrs maen nhw'n gallu rhoi cyngor i bobl falle ar gwella dulliau ffordd o fyw, megis ysmygu, alcohol, gordewdra, beth yw rhaglenni imwneiddio, falle bod yna problemau iechyd meddwl ac maen nhw yn gallu tawelu meddwl rhywun trwy jyst bod yna a cael chat. Mae ganddon ni hefyd nyrsys cymunedol, so community nurses. So dyma yw'r pobl sydd yn amlwg yn gallu gweithio ar y cyd gyda'r gwasanaeth meddyg teulu, ond o bosib wedyn yn chwarae rôl wrth ofalu am bobl yng nghartrefi eu hunan. Efallai mae hwn yn person sydd â anabledd corfforol a ddim yn gallu dod allan, efallai mae hwn ar gyfer pobl sy'n hŷn, sydd â problemau symudedd, a fel arfer mae nhw yn newid rhwymynau, dressings, rhoi meddyginiaeth, cymryd pwysau gwaed a curiad y galon i sicrhau mae iechyd a llesiant yn ddigonol. Mae ganddyn ni ymarferwyr nyrsio, so nurse practitioners. Mae nhw yn amlwg yn cymryd llawer o baich gwaith oddi wrth y GPs, lle fydden nhw yn gallu rhoi triniaeth a chyngor a hefyd yn helpu gyda problemau o bosib ble bys nhw wedi gweld y meddyg yn y gorffennol. Prif swydd rili yw reoli afiechydon a chyflyrau hir dymor, ac efallai bod rai ohonoch chi wedi cael profiad o ymarferydd nyrsio yn eich trin chi yn eich canolfan iechyd. Wedyn mae ganddyn ni ymwelwyr iechyd, so health visitors. Nawr mae bobl yma yn fwy debygol o helpu gyda magu plant sy'n hapus ac yn iach, nhw sydd yn perfformio falle profion rhaglen sgiliau tyfu, so schedule of growing skills, i sicrhau mai babi a plentyn yn datblygu fel y disgwylir, a bys nhw wedyn yn gallu rhoi cymorth a chefnogaeth i rieni ar gyfer problemau o ddydd i ddydd, fel falle patrymau cysgu, ddim yn bwydo'n arbennig dda, falle mae'ch plentyn yn colli pwysau, falle bod chi eisiau cyngor gyda diddyfnu, weaning, a anhawsterau falle gyda ambell bwydydd, mae'r babi yn derbyn ac yn y blaen. Yn y brif reswm mae'r ymwelydd iechyd yna wedyn yw i sicrhau bod mam, dad a'r babi / plentyn yn cael y dechreuad orau i bywyd. Mae ganddyn ni hefyd physiotherapists, so mae rhain yn amlwg yn
helpu falle i rheoli poen, i helpu gyda symudedd, o bosib o ganlyniad i anaf, falle afiechyd neu symptomau cyffredinol o heneiddio. Brif bwriad y ffisio yw i gwella ansawdd bywyd person cystal a phosib, i leddfu poen ac hefyd i sicrhau mae person yn adfer recover o'r damwain neu trauma sydd wedi digwydd, ac yn amlwg rhoi cyfres o ymarferion wedyn ar gyfer falle cryfhau, ar gyfer gwella symudedd mwyn cynnal hyblygrwydd neu cynhyddu gwella hyblygrwydd. Mae ein dietegwyr wedyn yn amlwg yn gallu darparu cyngor i bobl ar diets gwahanol, so o bosib falle bod gan person clefyd y siwgr, efallai bod ganddyn nhw alagreddau, efallai bod ganddyn nhw problemau gyda'r cwlyddyn, a mae nhw wedyn yn cynllunio rhaglenni o fwyd neu bwydydd amrywiol mwyn sicrhau mae person yn iach, ac yn amlwg mae nhw'n ymwybodol o effeithiau bwydydd gwahanol ar y corff. Mae ganddyn ni hefyd ein ymarferwyr nyrsio. Fi'n credu trafodais i'r ymarferwyr nyrsio ar y sleid diwethaf, sori. A wedyn mae ganddyn ni ein fferyllfeydd, okay? So fferyllfeydd, pharmacies, so yn amlwg falle nawr ni'n gallu mynd at ein fferyllfeydd cyn ein GP, a bys ni'n gallu gofyn am gyngor a falle talu am meddyginiaeth dros y counter. Mae hwn yn amlwg yn gyflymach na aros am apwyntiad ac yn ryddhau straen o'r GP. A hefyd maen nhw'n gallu cynnig am cyngor ar gyfer iechyd rhywiol, a hefyd sut i byw falle bywyd iach a rhoi'r gorau i bethau fel ysmygu a defnydd o gyffuriau. Yn amlwg wedyn mae ganddyn ni nifer fawr o wasanaethau sy'n bodoli o fewn ysbytau. Okay? Mae gan ysbytau amrywiaeth o adrannau gwahanol. Okay? Mae rhain yn cynnwys yn amlwg iechyd, galwadigaethol, physiotherapy, phlebotomy, cardioleg ac yn y blaen. So mae yna llwyth o adrannau gwahanol yn bodoli. Mae therapyddion galwadigaethol, so occupational therapist fel arfer, yn ceisio gwella rhywun ar ôl anabledd neu trauma ac i sicrhau mae nhw'n gallu byw bywyd mor annibynnol a phosib o fewn cartrefi eu hunan. So nhw byse falle yn addasu y cartref, efallai bod angen i ni cael railings ar y grisiau mwyn helpu person i gerdded i fyny y grisiau, efallai bod angen rhoi rhyw fath o extensions ar taps mwyn gallu troelli'r taps a defnyddio'r dŵr ar gyfer yn amlwg cwpaned o de ac yn y blaen. Hefyd maen nhw'n gallu rhoi adnoddau yn y cegin i helpu gyda falle agor jariau a defnyddio cyllellau a sisyrnau a pethau felly. Mae gweithwyr gofal iechyd cymunedol wedyn yn amlwg yn gweithio mewn ysbytau neu leoliadau cymunedol o dan arweiniad gweithwyr gofal iechyd. So nhw falle yw'r pobl sy'n gallu mynd mas i'r gymuned, ond sydd yn amlwg â cysylltiad cryf rhwng beth sydd yn digwydd yn yr ysbyty a wedyn yr adferiad o berson yn mynd adref. Mae'r gweithwyr gofal iechyd yn gallu gweithio mewn ochr i bydragedd, mewn gwasanaethau mamolaeth. So os ni'n edrych ar y dyletswyddau gwahanol o helpu unigolyn i symud, efallai sicrhau cleifion cysur i gleifion, so falle mae yna colled wedi bod a nhw bys yn mynd allan i sicrhau bod ganddyn nhw rhywun i siarad i. Bys nhw wedyn yn paratoi cleifion ar gyfer falle therapi gwahanol, bys nhw'n cynorthwyo'r therapyddion wrth roi triniaethau gwahanol. So mae'r swydd yma yn weddol amrywiol ac yn amlwg y brif nod yw i ddarparu gofal ar safbwynt fwy cymunedol ers y ryddhad o'r ysbyty. Mae ganddyn ni wedyn clinigau iechyd ar gyfer plant. So y term ni'n gallu defnyddio ar gyfer hyn yw Children's Health Centres, ac yn amlwg mae hwn yn cael ei redig gan yr ymwelwyr iechyd. Fe fydd brif nod o hybu iechyd ac atal salwch, yn enwedig i blant o dan 5 oed. Mae mam neu dad yn gallu mynychu'r clinig yma a sicrhau wedyn bod nhw'n derbyn y gofal cywir. Mae'r
Mae ymweld â'r fam yn ei cartref yn digwydd gyda'r babi am y 10 diwrnod cyntaf, a wedyn bydd mam yn mynd i'r clinic ei hunan. So yn amlwg mae'n bwysig falle bod mam yn cael gorffwys yn syth ar ôl enedigaeth, dyma pan mae'r gwasanaeth yn dod i'ch cartref, ond ar ôl wedyn y 10 diwrnod, mae disgwyl falle bod mam sy'n teimlo'n iachach yn gallu mynychu'r clinigau ei hunan. Yn amlwg, brif nod yw i roi gyngor, helpu gyda pethau fel diet, diogelwch, rhaglenni immuneiddio, hylendid a heintiau, ond hefyd i sicrhau maen nhw'n gallu wirio datblygiad corfforol, deallusol, emosiynol, cymdeithasol trwy y rhaglen sgiliau tyfu. Mae ganddyn ni wedyn gwasanaethau clinigau ar gyfer menywod a dynion iach. So brif nod y clinigau yma yw i gwella iechyd cyffredinol, ond yn amlwg maen nhw'n gallu asesu a rhoi cyngor ar bryderon sydd yn berthnasol at ryw benodol. So ar gyfer y menywod, dyma lle falle byswn ni'n gallu cael y sgrinio cervical, so smear tests, mae clefyd y fron yn ôl rhaglen sgrinio'r bron yn gallu digwydd, a materion wedyn gynecological sy'n digwydd gyda menywod. Ar gyfer y dynion wedyn yn amlwg, maen nhw'n gallu cael cyngorth tebyg, maen nhw'n gallu cael archwiliadau pwysau'r gwaed, profion yr ysgyfaint, profion cliw a golwg, mesur pwysau taldra, a hefyd yn amlwg trin problemau sy'n gysylltiedig i ddynion. Mae ganddyn ni gwasanaethau cynllunio teulu, so family planning, a iechyd rhywiol, so sexual health. So yn amlwg wedyn, dyma ble byswn ni'n mynd mwyn cael cyngor ar falle sut i myrwrthu a cynllunio teulu, ond hefyd sut i atal beichiogrwydd annisgwyl. Nod yw i sicrhau bod ganddyn ni iechyd rhywiol gwell a bod ni'n addysgu unigolion am y clefydau a'r heintiau o bosib sy'n gallu cael eu drosglwyddo'n rywiol os nad oes amddiffyniad mewn lle. A y gobaith yw wedyn i cynnal profion ar gyfer yr afiechydon rhywiol yma i sicrhau nad ydyn nhw'n lledaenu na chwaith bod y symptomau i'r unigolyn yn datblygu i fod yn rhai difrifol. Y gwasanaethau symudol wedyn, fyddwn ni yn ymwybodol o, efallai eich bod chi wedi gweld y logo a'r arwydd yma, a'r loris mawr o fewn meysydd parcio. So mae hwn yn gwasanaeth symudol fel dwedais i ar y slides yn gynharach, mwyn sicrhau mae cymaint o bobl â phosib yn gallu cael mynediad i'r gwasanaethau sgrinio sydd yn bodoli. Yn amlwg ar gyfer menywod sydd 50 a throsodd, mwyn bod mwy o intake fel petai o bobl yn cael ei wirio am gancr y fron. So mae cwnsela gyda ni wedyn, sef yn amlwg rhaglen ar gyfer problemau emosiynol a iechyd meddwl. Mae therapi siarad yw hi, gyda proffesiynwyr sydd yn gallu cynnig cymorth mwyn goresgyn problemau mae person yn gwynebu. Fel arfer, defnyddiwr y gwasanaeth, service user, sy'n gwneud y mwyafrif o siarad, a mae'r cwnselydd yn gwrando i'r problemau yna wedyn, ac yn amlwg yn ceisio codi moral yr unigolyn ar ôl bod y sesiwn yn dod i ben. Mae yna nifer o wasanaethau eraill sy'n cyfrannu at iechyd a llesiant yr unigolyn. So os ni'n edrych ar nyrsys yn yr ysgol, maen nhw yn gallu bod yn gyfrifol am rhaglenni cliw a golwg yn enwedig o fewn ysgolion cynradd. Mae ganddyn ni nyrsys sy'n dod i'r ysgol mwyn rhoi pigiadau neu brechlynau i bobl yn enwedig o fewn ysgol uwchradd. Mae ganddyn ni y chwistrell ffliw yn amlwg mae'r nyrs yn gyfrifol am. Ond wrth gwrs, efallai eich chi'n lwcus yma ganddoch chi nyrs yn yr ysgol trwy'r dydd, pob dydd, a'r gobaith wedyn yw mae pobl ifanc yn gallu defnyddio y gwasanaeth yma mwyn derbyn cyngor. A efallai fydd y nyrs ysgol yn gweithio'n agos wedyn gyda'r teuluoedd mwyn sicrhau bod plant yn cael y cefnogaeth angenreidiol.
Swydd arall sy'n gallu helpu tuag at iechyd a llesiant yw hyfforddwyr personol. Okay, so personal assistants neu personal trainers, gallwch chi dweud. A beth mae pobl yma yn wneud yw gosod raglen ffitrwydd i unigolion i ddilyn falle mwyn colli pwysau, o bosib magu pwysau, gwella ffitrwydd, gwella ffurfiau'r corff, so posture'r corff, ac yn amlwg wedyn mae hwn yn sicrhau falle mae symudedd gwell a mae person yn llai debygol o ddioddef o damwain neu anaf. Mae ganddon ni athrawon yn yr ysgol, okay, sydd yn gallu helpu pobl yn gymdeithasol gyda falle'r ochr mae ganddoch chi falle gwersi lles, lle chi'n dysgu wedyn am dulliau ffordd o fyw iach, bwyta'n iach, trwy falle eich gwersi coginio, yn amlwg gwersi addysg gorfforol, a hefyd eich meddylfryd a'ch cymhelliant tuag at eich hunan a'ch dyfodol am beth yw eich uchelgais yn y dyfodol. Wedyn mae ganddyn ni holistic therapists, okay, so therapyddion cyfannol, lle maen nhw'n edrych ar amrywiaeth o driniaethau fel acubigo, okay, acupuncture, homeopathy, mae falle cwnselwydd perthynas, efallai bod gyda chi reflexology ac yn So mae'n dibynnu ar beth yw eich anghenion. Mae'n bosib i chi falle, enghraifft, mynd lawr i route reflexology os i chi falle angen cysylltiad gwell gyda'ch teimladau ac yn y blaen. Okay? So holistic therapists yw rhain ac yn amlwg maen nhw'n arbenigo mewn meysydd gwahanol. Okay, so os edrychwn ni te ar popeth i ni wedi wneud heno, be hoffwn ni i edrych ar nawr yw, wel, sut fyse hwn yn gallu codi o fewn cwestiwn arholiad. Okay? So mae ganddyn ni fan hyn Steffan sydd yn 55 oed ac mae ganddo arthritis. Nodwch ddau wasanaeth iechyd fyddai'n gallu helpu Steffan. So yn yr achos yma, nodwch note, okay? So o'r holl gwasanaethau rydw i wedi helpu chi gyda heno, bys angen i chi i nodi ddau wasanaeth bysa'n gallu helpu person sy'n dioddef o arthritis. Okay? So yn yr achos yma, efallai bys chi wedi dweud y fferyllfa. Okay? Pam i chi wedi dewis fferyllfa, oherwydd maen nhw'n gallu rhoi cyngor falle ar sut i leddfu poen, beth yw'r falle meddyginiaeth gorau i gymryd. Efallai bys yr person wedi mynd i'r meddygfa / canolfan iechyd mwyn derbyn cyngor gan y GP, a hefyd falle, fel dwedais i, prescription os mae hwn yn rhywbeth sydd yn difrifol wael gan Steffan. Efallai bys y Steffan wedi defnyddio y gwasanaeth iechyd ysbyty. Okay. Pam o bosib i cael peled yr X-ray ar y cymal neu'r cymalau ble mae'r arthritis mwyn monitro y diriwiad neu'r gweithygiad sydd yn digwydd yn amlwg yn yr arthritis dros y flynyddoedd. Bys chi wedi gallu dweud physiotherapy, pam? I leddfu'r poen, ond falle i osod ymarferion mewn lle mwyn i Steffan yn gallu gwella ei hyblygrwydd, ei symudedd, ac i falle derbyn ymarferion mwyn hwyluso ar y symptomau o arthritis. Y therapydd galwadigaethol yn gallu cael ei ddefnyddio mwyn falle gwneud addasiadau i'r cartref a sicrhau mae Steffan yn gallu parhau i fod mor annibynnol â phosib. A wedyn gofal cymunedol a chwnsela mwyn falle codi ysbryd Steffan yn wedig os mae'n teimlo'n isel am y ffaith falle bod hwn yn cyfyngu ei ffordd o fyw ar hyn o bryd. Okay? So doedd dim angen resymau o pam, roedd jyst angen bod chi'n gallu nodi gwasanaethau yn amlwg cywir i berson sy'n dioddef o arthritis.
OK, so y cwestiwn nesaf, esboniwch sut mae gofal a chymorth gan wasanaethau iechyd yn gallu helpu Steffan i reoli ei gyflwr. OK, so efallai bod fi wedi helpu chi tipyn bach gyda'r ateb yma yn fy atebion ar gyfer i nodi y gwasanaethau. OK, so beth roedd gen i yw, mae'n bosib iddo fe i cael awgrymiadau o grwpiau cymorth neu o gwnsela sydd yn bodoli, ac yn amlwg byse hwnna wedi gallu dod o'r meddygfa neu'r canolfan iechyd ei hunan. So fe wedi gallu cael prescription ar gyfer y poen, trefnu amrywiaeth o driniaethau gan gynnwys pecynnau rhew a gres, pecynnau leddfu poen, a hefyd i sicrhau mae cylchreddiad gwaed Steffan cystal â beth mae'n gallu fod i osgoi y tochiad ar y gwaed, blood clotting. Efallai byse fe wedi trefnu gofal yn y cartref, so os mae e'n cael anhwysterau yn gwneud rai o dasgau dyddiol, falle fel gwneud gwely, golchi dillad gwely, smwddio, ymolchi ei hunan o ganlyniad i'r arthritis, byse'r gofal yn y cartref wedyn yn gallu helpu gyda hyn. Efallai byse cynnig sylwadau neu cyngor ar sut i gynyddu lefelau ffitrwydd cyffredinol, so sut i gynnal cryfder corff, sut i gynnal hyblygrwydd y corff mwyn cynnal cymaint o iechyd corfforol da a phosib. Efallai fel dwedais i gyda'r therapydd galwedigaethol, bysen nhw'n darparu offer neu addasiadau i'r tŷ mwyn sicrhau'r annibyniaeth i Steffan. Ac wedyn yn amlwg, byse hwn yn gwella dealltwriaeth y claf o beth yw arthritis, ac wedyn sut falle i ddelio a rheoli gyda'r newidiadau sydd yn digwydd. Byse hwn yn amlwg yn gallu dod o y cwnselydd ei hunan. A mae rhoi ymarferion allu helpu leddfu poen yn amlwg yn rhywbeth wedyn sy'n specific at y physiotherapists. Okay? So, fi'n hoffi'r cwestiwn yma oherwydd mae'n caniatáu bobl falle sydd jyst yn deall pa swyddi i gallu ennill marciau gyda nodwch, ond wedyn mae'n sicrhau bod y pobl sydd yn gwybod beth yw rôl pob un o'r gwasanaethau yna, mwyn esbonio wedyn sut mae'r gofal a chymorth gan y wasanaethau iechyd yn gallu helpu iddo fe i rheoli y cyflwr. Okay? So yn amlwg wedyn mae'n rhoi cyfle i bobl sydd yn ennill marciau uchaf i gallu dangos y dealltwriaeth pellach sydd gyda nhw am y pethau yma. Okay. OK, so roedd gen i pethau ychydig ryngweithiol i wneud wedyn fel word walls. OK. Nawr, rydw i'n defnyddio rain yn weddol aml mwyn falle cysylltu pethau i'r atebion cywir, a mae e'n arbennig o dda o gallu just stimuleiddio eich deall oherwydd mae'n ffordd rhyngweithiol. Okay. A mae gen i llawer o rain gallai rhannu gyda chi yn y dyfodol os mae y rain o ddiddordeb i chi. Fi'n gobeithio bod heno wedi bod o help a cymorth i nifer ohonoch chi. Fel dwedais i, ond ffyrdd o hybu a chefnogi twf datblygiad a llesiant i ni wedi edrych ar heno, ac yn amlwg dyma yw y pedwerydd fideo o adolygu ar gyfer yr arholiad y flwyddyn nesaf. Felly, please, ydych chi'n gallu sicrhau bod chi'n edrych ar fideos 1, 2 a 3 yn ogystal â'r un yma mewn paratoad ar gyfer yr arholiad. OK, pob lwc i bawb.